warahmatullahi wabarakatuh. Oke kawan-kawan, pada kesempatan kali ini saya akan perdana menjebak burung ya kawan-kawan. Sini bersama saya di channel Instabit ya kawan-kawan. Nah, pada kesempatan kali ini kawan-kawan, kita akan menjebak burung dengan menggunakan benang jahit dan juga karet ban bekas ya kawan-kawan. Nah, kita juga menggunakan kayu sebagai pijakan jebakan nanti ya kawan-kawan. Oke kawan-kawan, untuk jebakannya langsung saja kita perlihatkan. Untuk jebakannya seperti ini. Kita menggunakan benang jahit dan juga di sini karet ban bekas ya kawan-kawan yang sudah digunting sekecil ini. Oke kawan-kawan, langsung saja kita akan menjebak burungnya menggunakan MP3 ya kawan-kawan. Semoga bermanfaat dan selamat menyaksikan.
Alhamdulillah ya. Oke kawan-kawan, kita poin satu ya kawan-kawan. Ini burung perenjak kepala merah ya kawan-kawan. Ya, ini dia terikat benang jahit ini ya kawan-kawan. Kita bisa lihat tadi reply-nya, dia agak pegasnya kurang, pijakannya itu kurang kurang longgar ya kawan-kawan, jadi dia agak lama bertengger baru bisa terikat ya kawan-kawan. Inilah dia burungnya perenjak kepala merah ya kawan-kawan, mantap sekali. Oke, langsung saja di sini kita akan rilis aja ya kawan-kawan, biar bisa berkembang biak di alam bebasnya ya kawan-kawan. Kita harus juga kelestarian. Oke kawan-kawan, itu saja untuk kesempatan kali ini admin untuk menjebak burung. Semoga terhibur dan bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.